Pumppu ylös. Läksäkki ylös puolella ja voijaks silmän tällä. Lähme. Tyhä täällä. No mitä? Tää on niin lähellä, että kun mä itse liikuttan, niin se on jama logo. Stakka pötty. Mä ylös se jouu, aga mä olen kaugel. Teemme siis nii, että... Saakka mä tömpän tähällä kaugel. Jah. Noi. Siinä on rohkem meid. Miten majas sees? See on minu arust siin majas kuskil sees. Sa tõmba tähelepanu, siis... Ma viskan granaadid 58 peal. Viskan. Miks sa veel seal? Oligi kõik või? Jah. Hea töö. V1 on siin. Suurema koti vaata, ma leidsin. Ei ole. Meil on vasakul skuad. Mitä enda on? Päikese juures. Kubelwagen. Tapame ära või? No, no, me luurame. Lähevad lootima. Tulistad juba või? No ma jaa. Sain ühe liti sisse ka juba. Ühe armor maas. Tanki taga. Sinu juurde võib tee ühe panna. Siin samas majas. Tuleb selja tagant, selja tagant. Sain sisse talle. Sel armor maas. Kiibisin ära selle veel. Oh!
veel maas, üks on veel. Maas. Hea töö. Ma kaotsin kaks plaat. Siia nagu nii keegi tuleb avama võibolla. Ma panen dünamiidid paika siia. Kuuled? Kuulen. Esimene on kohal. Lähme laseme maha. Oota. Sain pihta armorisse tal. Üks maas. Üks maas. Pekki küll. Ta on low. Oi bläh. Proma. Veel tuleb. Kuulen. Keegi on veel. Jah, sees. Low, üks. Üks on veel. Olemas. Hea töö. Kurat, see pump on hea asja. Oo, tulevad saare poolt. Oi blä, sniper. Alla hüppasid. Selja taga ka. Üles oli lehtek. Oi, üks mees. Kaks on maha. Kuskil on veel. Thanks. Me peame lootima need ära. Mul on medipakki vaja. Kuulen. Maas. Või lase elustada. Paras. Said ühe maha. Jah. Sain maa. Miks on veel? Ta jooksis kuhugi sinna. Seal, jah. Sain maa. Maas. Hea töö, mis squad see oli? Mingid randomid. Aga need on need sama vend, kes võitis eelmine mänge.
on jah. Kuulen, siin on. Sain ühe maa. Keegi kõnnib, leegis. Jah. Sain kätte, hä? Jah. Ajasin tagama siin talle ka veits. Oh, tühi jäbi arvu. Siin oli plaate ka. Jep. Siin on neli plaat. Okei, kes see nüüd on? Keegi on igatahes. Näin armori maha. Ai, sain ta kätte. Kaks. Üks väljas on low. Ma ei saa siin. Sa arvad, mida mängu näed? Jep, kuulen. Ole valmis. Kahe tähelet. Triple kill! Tuleb, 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 tuleb. Hea aegu. Üks mees. Armorid maas, low. Tõstis üles. Double kill! Hea töö. Killing spree! Nina eest ära rel... Ma andsin nuga paarile.
kaks maas, üks on veel üleval. Kaks tükki lõud siin. Kaks tükki väga lõud. Üks maas. Mine, mine peal. Oi. Aigu, jah. Teem kui hea töö. Aga need vennad ma tapsin, need mille mängisin samas ära muideks. 13. Kuule rahvas hakkas parsti tulema, peab hoidma. Vaata, et siit aknast ei lasteks. Keegi tuleb siit. Said relva. Võta heavy armor. Oota. Ei, ta ei julge tulla. Luuti tuuakse mõtkui. Mis siin head on? Oi, blää. Keegi tuleb tagan. Hoian akna silma peal. Oi. Tere liiguta. Ei liigutagi. Okei. Oota, las nad. Said pihta või? Ei. See aeg maas. Tuleb. Hea töö.
tää hangaari vaata. Lähti ära. Oi, lää. Siellä on kaksi tankki. Kuradi hästi. Pekki Reikka nende kasuks nad istuvad. No mul on arti. Mul ka. Strateegiliselt kõige mõtekam oleks nad ära ajada seal ja ise võtta ülemine positsioon. Ühed on tead karv. Kuulen. Panem kaks artit sinna. Ära, kuuled vä. Paneme vä. Oota, ma tahan näha. Jookseme sinna, jookseme sinna poole. Jep. Me saame safe ära. Peale minema nii pea kui arti lubab. Jah, ma panen tossu. Aga üks tuleb peale. Foxi. Kaks maas siis jah. Aga üks tõsteti kindlasti üles. Karrimees, tal on Brenn. Võtsin Brenni omale. Oi, pandi meile mingi asi. Jooks ära. Kaks pandi, topel. Nad lähevad peale kuidaks, seal. Tahavad rünnata. Kasutame ära, nad ei tea, et me siin oleme. Kus nad on? Üks oli seal, aga tank on ka kuskil siin. Lähme, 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 lähme. Ah, näen, üks on seal. El võib selja tagant üks tulla. Sain sisse ühe. Teine sees. Mul on ka kaks sees juba. Lippas välja. Läheme safe'i. Pandi uus arti. On pea kohal veel. Ühes on maha, üks on veel siin küle peal. Ühes on maha, üks on küle peal. Sul on... Ah, tuleb elustama vist. Sul on süstala. Uitava, palun. Nii, väga hea. Tossa tehtud. Aga
Hea töö. Kahtlan, et siin majal on uksed kinni. Forsten suitsab. Vai, mis siia pandi? Mis siia pandi? Keegi loobib ette artillereid seifist. Ja ma kuulen minu pea kohale mingi. Tulevad minu pea kohale. Veel ei näe. Siin. Jaa, näen, näen, näen. Kaks maas. Ma olen ka maas. Ma tulen, lähen kiibima seda. Nii hästi lasi raisk. Ei, sul oli külje peal üks tüüp. Said ümber piirata. Okei, nüüd tuleb Leap of Fate. Leap of Fate. Kas me jääme ellu? Üks tüüp peab paremal olema kuskil. Ja te viimane vend. Flare või arti või mis on? Flare ja arti mõlemad. Viimane tüüp on seal. Kaks tükki on neid. See on muus kohad. Libistame sinna ära kuulile. Praegu. Tal. V1 on su ees. Ei ole ka. Sain. Ole hea töö. Oled valmis. Lähme. Sain palata. Oi, ma ei tea palju neid veel on. Seal on stack, seal on stack. On sul panserit või? On. Lase siis, laseme. Selle õhku koos. Noh, 3, 2, 1. Kuhu seal lasi? Seal. Üppas välja. Meil on Sturm ka. Üks maas. Üks maas, üks tuleb. Maas.
Nii, kolm veel jäänd. Plaati vaja. Sain. Sain fleeri ka. Otsime üles. Oota. Ah, tehtud kule. Vau. Wow. Mitä pekkina. Nad vist tapsid üksteist ära, laimad roomasid ringi, vaata. Nice. Kurat. Lõpus hakkas loome juba, sain the flare'i ja... Jah, siis kui põlemaks läks tuli ära, no. Ma lootsin, et saab actionit. Aga vaata kui huvitav. Me tegime squadi kahekesi ja kui sa statistikat vaatad, kõik on best. Kõik, isegi killid, parim. Vaat sellised mehed olema. Jaa. No.